Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕрзбон загътой се скъолатӕн. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбон. Уӕрӕсейы ныхмӕ Гуырдзыстоны радон ныхмӕлӕуд цы у йӕ аххосаг? Сабитӕн ӕдас ӕмӕ хӕрзгъӕд хӕлц горӕты администрацийы сабидӕттӕ уадзы ӕнӕрадон басгӕрстытӕ. Хӕрзбон загътой се скъолатӕ ӕмӕ сӕ сабийы бонтӕн. Ныр уыдон балӕудзысты ног царды къӕсӕрыл ног фӕндтимӕ. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн знон бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбон. Алкӕй цӕсгомыл дӕр хъазыд амондджын мидбылхудт, алкӕй аив бакастӕй дӕр радис зӕрдӕ. Рауагъдонтӕн фидӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Бӕрӕгбон, кӕцы ацы ӕвзонг адӕймӕгты зӕрдӕты баззайдзӕн цӕрӕнбонтӕм. Знон 500-ӕй фылдӕр рауагъдоны хӕрзбон загътой скъолайӕн. Традицимӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон банысан кодтой театралон фӕзуаты. Цытджын мадзал та фыццаг хатт уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Ам сырх гауызыл рацыдысты фидӕны дохтыртӕ, архитектортӕ, юристтӕ, артисттӕ, бынтондӕр ӕндӕрхуызон, фӕлӕ уыцы иурӕстӕджы ӕнгӕстӕ дӕр. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ рацыдысты аив кондӕй. Сӕйраг сценӕйӕ рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли дӕр. Ацы аз уый сӕххӕст кодта дыууӕ мисси, куыд президент ӕмӕ куыд рауагъдоны ныййарӕг, афтӕ. Зонут ӕй, уӕ райгуырӕн республикӕйы уӕм алы хатт дӕр кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Кӕд уӕ цард хицӕн горӕттӕм фӕкӕндзӕн, уӕддӕр. Хъуыды кӕнут, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны каст фӕуыны фӕстӕ сымах ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй стут уӕ республикӕйы, банысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Каждый день, каждый год вы должны анализировать и, исходя из этого анализа, ставить себе новые и новые цели, достигать новых и новых вершин. Это будет нелегко, это будет тяжело, но еще раз поверьте, это будет очень интересно. Сегодня жизнь, она не просто идет, она летит. Время летит. И для того, чтобы успеть за этим временем, вам понадобится максимум концентрации на тех путях, которые вы для себя выберете. Ӕрвылаз дӕр рауагъдонтӕн бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕнынӕн баххуыс кӕны сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ алы хатт дӕр вӕййы цымыдисон. Ног хъуыдытӕ ӕмӕ декорацитимӕ бӕрӕгбон уагъд ӕрцӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый фӕстӕ та гом арвы бын театралон фӕзуаты рауагъдонтыл ӕмбӕлдысты уӕрӕсейаг артисттӕ Натан ӕмӕ Клава Кока. Егъау эстрадон компани Black Star-ы минӕвӕрттӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты президенты фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Концерты фӕуды арвыл сӕрттывта бӕрӕгбонон салют. Тедеты Роза, Плиты Яна, Устаты Заур, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Тегераны уагъдцӕуӕг экономикон форумы хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕнис нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнынӕн. Ӕввахс рӕстӕджы ма Тегераны уагъд цӕудзӕнис арӕзтады фӕдыл равдыст, ӕмӕ уым дӕр хайад райсдзысты нӕ республикӕйы базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы минӕвӕрттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ хъуыддагон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын, базайрӕгтӕ уӕй кӕнын, ног бынӕттӕ ссарын, ахӕм нысанимӕ Хуссар Ирыстоны делегаци хайад райста экономикон форумы куысты, кӕцы уагъд цыд Тегераны. Нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ форумы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады сконды. Ираны уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хайад райстой сӕдӕйӕ фылдӕр егъау компанийы. Нӕ делегацийӕн фадат уыд экономикӕйы ӕнтыстджынӕй размӕцыды фадӕттимӕ базонгӕ уӕвын. Къорд фӕсарӕйнаг бӕстӕйы сӕ экономикӕ куыд аразынц ӕмӕ ма цы раразмӕ кодтой, уыдонӕй нӕ уавӕрты спайдагӕнӕн цӕмӕн ис, уыдонимӕ. На полях форума нам удалось пообщаться там ключевыми игроками иранского бизнеса. Хочу обрадовать, они проявили интерес к нашей республике, о нас знают. Договорились о визитах совместных. Вот, допустим, мы уже сейчас получили приглашение в июле месяце, в конце. Будет проходить большая выставка по строительству. Мы хотим представить нашу компанию «Модульные технологии Осетии». Как вы знаете, строительство завода здесь уже началось. Это возле мясокомбината «Ростон». Как вы знаете, расчистка территории уже идет. Это лесопереработка глубокая причем. Форумы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы делегаци раразмӕ кодта модулон технологитӕ. Это быстро возводимые технологии в основном. Это наша компания. Мы можем такое поставлять. Это сэндвич-панели. Это быстро возводимые технологии, чтобы строить быстро школы, садики, лагеря для беженцев. Плюс еще мы можем даже идти дальше и предоставлять пневмокаркасные палатки, полностью автономные. Базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ноджыдӕр ма иу хатт Иранмӕ ацӕуынмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Тегераны уагъд цӕудзӕн арӕзтады фӕдыл равдыст, цыран нӕ модулон технологитӕ равӕрд ӕрцӕудзысты ӕнӕхъӕн гуырахстӕй. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Горӕты цад. Кӕд ацы бынат у не мбӕстӕгты уарзонддӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, уӕддӕр дзы ӕрцӕуы ӕнамонд цаутӕ дӕр. Арӕх ам найыны бар нӕ вӕййы, фӕлӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ацы хъуыддаг нӕ бауромы, сӕ разы ныхдурӕй не слӕууы. Афтӕ уыд ивгъуыд къуыри дӕр. Ам фӕдӕлдон иу ӕвзонг лӕппу. Чи у аххосджын? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Кӕд сӕ карзӕй бафӕдзӕхсынц, уӕддӕр нӕ горӕты цады сӕрды сӕхи фӕнайынц сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Уыдон нӕ бауромы ахӕм факт дӕр, ӕмӕ цады хинайӕн кӕй нӕй, фыццаджыдӕр сыгъдӕг кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй санитарон службӕтӕ фӕдис фыццаг аз нӕ хъӕр кӕнынц. Цады дон ивд нӕ цӕуы ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн нӕ сыгъдӕг кӕны. Цалынмӕ цад донӕй нӕ байдзаг кодтой, уӕдмӕ уал ын горӕты администрацийы службӕтӕ ныссыгъдӕг кодтой йӕ бын. Фӕлӕ санитарон домӕнтӕ бар нӕ радтой найӕн сезон байгом кӕнынӕн. Афтӕмӕй та цад у нӕ цӕрджыты уарзон улӕфӕн бынат. Ам уӕлдай фылдӕр адӕм вӕййы сӕрды ӕнтӕф рӕстӕджы. Администрация города Цхинвал сообщает, что озеро само пока еще не готово к летнему сезону. Уровень воды еще недостаточный. Отсутствует циркуляция. В этой связи мы пока еще не получили заключение на предмет пригодности воды к купанию от санэпидстанции и от предприятия мелиорации. Поэтому, по этой причине, пока еще летний сезон, так называемый сезон купания, сезон отдыха на городском озере еще не объявлен. Ахӕм аххосаджы фӕстиуӕгӕн горӕты администраци цады былыл нӕ баурӕдта радгӕс ирвӕзынгӕнджытӕ, кӕцытӕ хъуамӕ сӕ хъус дарой ӕдасдзинадмӕ. Ацӕугӕ къуырийы цы ӕнамонд цау ӕрцыд, уый фӕстӕ ӕфхӕрын райдыдтой горӕты администрацийы ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ бон нӕу цады был ӕдзух профессионалон ирвӕзынгӕнджыты дарын. Организация спасения на водных объектах в Российской Федерации – это не обязанность МЧС. Значит, там эти мероприятия возложены на различные структуры муниципального характера. То есть, допустим, в Северной Осетии этим занимается Россоюз Спас. Это структура, не входящая в структуру МЧС Российской Федерации. Что касается нас, да, у нас есть поисково-спасательный отряд, но такая задача перед нами не стоит, чтобы мы дежурили на городском озере. К тому же у нас не хватает физически личного состава, чтобы мы организовали там круглосуточное дежурство наших спасателей. Ацӕугӕ азты горӕты администраци бафӕлвӕрдта проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн ӕндӕр фӕрӕз ссарын. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къордмӕ горӕты администраци барвыста цалдӕр адӕймаджы, цыран уыдон дыууӕ къуырийы рацыдысты ахуырты курс ӕмӕ инструктаж. В предыдущие 3 года к нам направлялись ребята, которые впоследствии работали там спасателями. Мы, в свою очередь, с ними проводили инструктаж, обучали их спасению на воде, первой медицинской помощи утопающим, а также впоследствии проверяли обустройство их поста, наличие снаряжения и оборудования. Горӕты администраци радон хатт сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи ма найой горӕты цады, цалынмӕ санитарийы ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст не рцӕуой, уӕдмӕ. Уӕды онг цады хинайыны бар нӕй. Бязарты Стелла, Тедеты Роза, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсе оккупант ахӕм лозунгимӕ гуырдзиаг националисттӕ ныр цалдӕр боны дӕргъы растадысты Уӕрӕсейы ныхмӕ. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы акцимӕ уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой развӕлгъау ӕмӕ сын бантыст йӕ сорганизаци кӕнын. Ацы хъыгау цауты фӕдыл у нӕ афӕлгӕст. Уӕрӕсейы ныхмӕ Гуырдзыстоны радон ныхмӕлӕуд. Адӕм рахызтысты уынгмӕ ӕхсӕнпарламентон фембӕлдты организатортӕ. Гуырдзыстоны парламенты сӕрдары къӕлӕтджыныл Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Сергей Гавриловы куы рбадын кодтой, уӕд. Уый фӕстӕ цыма сын бардзырд уыд, уыйау мингай гуырдзиаг националистты организацигонд къордтӕй цӕуын райдыдтой парламенты бӕстыхайы размӕ. Сӕ сӕйраг лозунг уыд Уӕрӕсе оккупант. Йӕ аххосӕгтӕ уыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмтӕ, кӕцытӕм 2008 азы августы ӕххуысмӕ фӕзынд Уӕрӕсе. Уымӕй размӕ бирӕ азты Гуырдзыстон сӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыл кодтой ирон ӕмӕ абхазӕгтӕм знаджы цӕстӕй кӕсыныл. Августы хӕсты фӕуды Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ фехӕлыны фӕстӕ Уӕрӕсе Гуырдзыстонӕн сси ӕцӕгӕлон знагон бӕстӕ. То, что происходит в Грузии сейчас, это как раз-таки результат целенаправленного, планомерного воспитания подрастающего поколения в духе такой махровой русофобии. И не только русофобии, а вообще такого резко отрицательного отношения к представителям вообще других национальностей, других народов, которые окружают Грузию, включая, значит, Южную Осетию, включая Абхазию. В Грузии сейчас очень активно культивируется образ участников и политиков военных так называемой Первой Грузинской Республики, то есть меньшевистской Грузии, иными словами, которые потопили в крови и южных осетин, и абхазов. Гуырдзыстоны ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл комментаритӕ радтой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Гуырдзыстоны разамонджытӕ къухдариуӕгад кӕнынц фӕсарӕйнаг бӕстӕты амындмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уыдон бар никӕмӕн ратдзысты, цӕмӕй нӕ ахастытӕ Уӕрӕсеимӕ уой ӕмбӕлон уагыл. Гуырдзиаг уазӕгуарзондзинады ӕргъӕвттӕ та хорз сты ӕрмӕстдӕр алцӕуыл чи ӕууӕнды, уыцы туристтӕн, кӕцытӕ Гуырдзыстоны хъӕуынц ӕрмӕстдӕр ацы бӕстӕйы хицӕутты финансон фадӕттӕ фӕфылдӕр кӕныны, дзырдӕуы комментарийы. Ацы цауты хайадисджытӕн къухдариуӕг кӕны ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийыл ардауы сӕйраг ӕфсӕддон фыдгӕнӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ чи у, уыцы Михаил Саакашвили. В Грузии есть организованные, сплоченные прозападные радикальные группировки. Образно говоря, не успел тоже российский депутат Гаврилов сесть на кресло спикера парламента Грузии, как моментально у стен парламента появляются организованные группы, многочисленные, причем с готовыми транспарантами, с флагами и так далее, и так далее. Все эти факты, они говорят о том, что эта провокация, она имела спланированный характер. Гуырдзыстоны парламенты депутаттӕ ӕргом ӕртхъирӕн кӕнынц, зӕгъынц, зӕгъгӕ мардтой ӕмӕ мардзысты, ӕнӕуынон сын чи у уыцы адӕмы, ӕмӕ сӕ иуыл популярондӕр ныхас у оккупант. Афтӕмӕй та Гуырдзыстоны рауадзгӕ товартӕ сӕрибарӕй уӕй цӕуынц Уӕрӕсе ӕмӕ се фтиаг рӕзы уый фӕрцы. Уымӕй дарддӕр ӕрвылазы дӕр ам фӕулӕфынц мингай уӕрӕсейаг туристтӕ ӕмӕ уыдон фӕрцы ӕхсӕнадон уагдӕттӕ лӕууынц сӕ къахыл. Знон дӕр ма уыдон уыцы ран цы хӕрӕндӕтты хынцыдтой, уым ныр равдыстой сӕ ӕцӕг цӕсгом. Ныр сӕ дуӕрттыл фенӕн ис ахӕм фыстытӕ: Уӕрӕсе у оккупант. Кӕд ацы хъуыдыимӕ разы стут, уӕд табуафси рахизут нӕ мидӕмӕ. Науӕд ацӕут ӕндӕр хӕрӕндонмӕ. Сӕ футболкӕтыл Уӕрӕсейы ныхмӕ фыстытӕ, афтӕмӕй Хъазанмӕ рахӕссысты ӕртӕ гуырдзыстойнаг командӕйы футболисттӕ. Уӕрӕсемӕ ахӕм знаджы цӕстӕнгасы фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин йӕ къух бафыста барамындыл. Уымӕ гӕсгӕ ӕстӕм июлӕй Уӕрӕсейӕ Гуырдзыстонмӕ нал уыдзӕн уӕлдӕфон бастдзинад. И самое такое показательное, что в этой акции активное участие принимает и сам президент Грузии Саломе Зурабишвили, которая раньше себя позиционировала как политик более умеренных взглядов, как сторонник мирного решения имеющихся как бы противоречий. Однако мы видим, что она, наоборот, переквалифицировалась в некоего такого ястреба и обвинила Россию в тех беспорядках, которые происходят в самой Грузии. Гуырдзиаг националисттӕн сӕ радон ныхмӕлӕудӕй нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны ӕнӕивгӕ политикӕ ӕмӕ та радон хатт бабӕлвырд кодтой, ахсджиаг кӕй у хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады хъуыддаджы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон иумӕ кӕй сты, уый. Афтӕмӕй ныр 11 азы мах алыварсонӕй ӕмгуыст фидар ӕмӕ размӕ кӕнӕм нӕ дыууӕварсон ахастытӕ. Бафысгӕ бадзырдтӕ та сты бирӕ азты хӕларадон ахастыты гарант. Тадтаты Ирина Тыбылты Алан, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Сабидӕтты хӕлц фыццаджыдӕр хъуамӕ уа хӕрзгъӕд ӕмӕ ӕдас, банысан кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕнӕрадон басгӕрстыты рӕстӕджы. Уый бабӕрӕг кодта ӕфтдауддӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты уавӕр, базонгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документациимӕ дӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг басгӕрстыты хатдзӕгтӕй куыд райгондӕй баззад, уымӕ цымыдис кодта нӕуӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Горӕты администраци дарддӕр уадзы ӕнӕрадон басгӕрстытӕ скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты хӕрдз сорганизаци кӕныны хъуыддагмӕ цӕстдард фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Косталан ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы къухдариӕгад сабидӕттӕн хицӕн кӕны фаг фӕрӕзтӕ ӕмӕ уыдон хъуамӕ хӕццӕ кӕной бынатмӕ. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сабидӕтты хӕлц фыццаджыдӕр хъуамӕ уа хӕрзгъӕд ӕмӕ ӕдас. Косталан азылд сывӕллӕтты къордтыл ӕмӕ федта ӕфтауцдӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты уавӕр. Стӕй ӕрдомдта, цӕмӕй йӕм бавдисой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг информаци ӕмӕ документаци. Цалдӕр сабидоны рабӕрӕг сты хӕрз организаци кӕныны хъуыддаджы фӕткхалӕн цаутӕ. Мӕнӕ гӕнӕн ролозыд кӕдмӕ федтой, что случай. С первого числа? Да. С 1 по 21 или Может быть такой срок хранения. Вы отвечаете за здоровье детей. Да, да. Медсестра, у нее специальный журнал, и она там пишет. Позвоните медсестре, чтобы она сейчас еще была. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг райгондӕй нӕ баззад басгӕрстыты хатдзӕгтӕй, уӕлдайдӕр та медицинон хоты куыстӕй. Уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ куысты бынат уой райсомы фарастырдӕгӕй изӕры фондзӕрдӕджы онг. Фӕлӕ иуӕй-иу сабидӕтты медицинон хо нӕдӕр уыд. Кӕд сӕ сӕргълӕуджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ ахызтысты ӕмӕ тагъд ӕрбацӕудзысты, уӕддӕр. Донӕм сабидоны медицинон хомӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд ӕртӕ минутӕй фылдӕр. Йӕ куысты бынаты кӕй нӕ разынд, уый тыххӕй та загътой, зӕгъгӕ, ацыд поликлиникӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн йӕ бон сӕрибарӕй уыд ӕрдӕг сахатмӕ горӕты кӕцыфӕнды бынатӕй дӕр ӕрбацӕуын. Фӕлӕ бӕрӕг нӕу, ӕцӕгӕй йӕ куысты цас рӕстӕг нӕ уыд, уый. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг профилон къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй аиуварс кӕной ахӕм цаутӕ ӕмӕ аххосджынтӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой. Сабидӕтты хӕрдыгъӕдмӕ сӕ хъус хъуамӕ дарой ныййарджыты комитетты уӕнгтӕ дӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты тыххӕй цахӕмфӕнды хъӕзтытӕ ӕмӕ проблемӕтӕм сӕ хъус лӕмбынӕг дардзысты ӕмӕ ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг цӕудзысты. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты ӕддаг бакаст бонӕй-бонмӕ ивы хуыздӕрырдӕм. Азы кӕронмӕ ноджы цалдӕр хӕрзарӕзт уынджы лӕвӕрд ӕрцӕудзысты эксплуатацимӕ. Ацы уынгтыл ныридӕгӕн цы куыст баконд ӕрцыд, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы арӕзтцӕуӕг уынгтӕй аст арӕзт фӕуыдзысты ноябры мӕйы кӕронмӕ. Ныр рӕстӕджы се ппӕтыл дӕр ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Дыууӕ уынджы ацы мӕйы фӕудмӕ цӕттӕ уыдзысты асфальт скӕнынмӕ. Цалдӕрыл цӕуынц коммуникацитӕ ивыны куыстытӕ ӕмӕ дыууӕ уынгыл та кусджытӕ ӕвӕрынц бордюртӕ. Гаглойты Рутен уынгимӕ вахсманты фӕвджинис хӕрзарӕзт, асфальт мӕвджинисӕттӕ, ӕввахс рӕстӕджы, ну, иу къуырийы мгъуыд мӕвджинисӕттӕ ӕз ӕнхъӕлын. Афтӕ ма бон байдыдтам бордюртӕ ӕвӕрын Джиойы уынгыл, Исакы уынгыл мӕнӕ сӕ гыццыл участокыл. Ластам абон бордюртӕ кафезынмӕ, уым дӕр ӕз байдыдтам бордюртӕ ӕвӕрын. Мӕ ӕнхъӕлын, мӕ рӕстӕгыл нӕ куыстӕ бакӕндзыстӕм, мӕ сӕ рӕстӕгыл сызгъуыд кӕндзыстӕм. Ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд цы уынгтӕ ӕрцӕудзысты, уыдонӕй сӕ иу у Гаглойты Хазбийы уынг. Ам арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕ кусджытӕн фӕзынд бӕрӕг зындзинӕдтӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ уынгыл кӕй ис кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинады тыххӕй ам хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа быцӕугӕнӕн сис. Мӕ нозы бонты рӕвналджыстӕм Хазби Гаглойты уынгмӕ. Уымӕн ӕмӕ уымӕ фумӕдӕр байтаиккам кусы, фӕлӕ джы аразын хъӕуы подпорный къул. Кӕсы проектмӕ гӕсгӕ гыццыл хос не рсидиды проекты. Мӕ Иры фӕрӕзтӕ хъуамӕ ссарӕм Минстроймӕ, базыдтам чидӕр фӕрӕзтӕ йӕхи мидӕг уыцы уынгӕй. Хъуамӕ ссарӕм, мӕ уыцы къул хъуамӕ саразӕм, йӕ дӕргъуджын ис 100 метры мӕ шалмӕ къул саразӕм, ӕмӕ фӕндагӕн аразӕн нӕй. Мӕ сӕртӕ сидис газы линия, мӕ газы линия, мӕнӕ ошы бунты демонтаж кодтой. Ернön жифадат фашист мӕ байдем уышы къул аразын. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕ ис июлы ӕмбисты цалдӕр уынгыл асфальтгӕнӕн куыстытӕм ӕрӕвналын. Ацы хъуыддагӕн ахъаз кӕны уый дӕр ӕмӕ асфальтуадзӕн завод кӕй кусы ӕппӕт гуырахстӕй. Уый фӕстиуӕгӕн фӕндагаразджытӕн арӕзтадон ӕрмӕгимӕ проблемӕтӕ нӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.